chnong Mynska da lehkmen ko ya ka 78th Independence Day, deiwa pynman ya kawa boon ki jait yalehke, heiwa da e yarap ki leh cha kiwa duna hei doh i pran. Ya kani ka lehkmen sngi laitlooid ka ri, da wan wow sakhi da u MDC ka thaiñ u Lomres Lyngdoh kam u kongsan, hei yakhmat u M Lamare kam u waheh chnong, wa W Suchiang kam u secretary chnong. Da em leh ka march past deilang wa i leh drill da ki khynnah skur ka chnong, wei da em leh ki yalehke wa boon jait, wa da chimbynta da ki khynnah kamjooh leh kiwa sikai skur. Neitæ da em leh ka yaleh bol neibynta ki kynthai wa ki chynrang. Neiliang ka chnong da pynman kyrpang ko ya kani ka sngi, deiwa e yarap cha kiwa em i duna hei doh i pran. U Pynsngain Khlem. U Pynsngain Khlem. Katkam wa yoh ya ka list toh em ki 33 ngut kini kiwa da dep miet ka chnong ka thaw kam kitæ kiwa duna ya ka dkhot met. Tæ ai khublei ya Hemon Ni Sayo, u Wis Nachuk, u Wis Nachuk, u Wis Nachuk, em re to, u Pri Sayo, u Pri Sayo, ka bot wan ha ka Suchiang, u Leiki Lapasam, u Leiki Lapasam, Leiki Lapasam, to, em bait. Ka Hunlang Suchiang, ka Hunlang Suchiang, ka Wahayung, Hunlang Suchiang. To. Ka Rita Shisha Sungoh. Ka Rita Shisha Sungoh. To, em bait Rita Shisha. U Final Lapasam. Final Lapasam. Ka Phil Sayo. Pasdar. U Kyrpad Lapasam. La, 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 la. Ka chong, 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 chong. Ham kena nya, ham kena nya, oi. Lai dai. Sebenarnya.